mashumi mathathu sihambe naso nabasifumene xa koko Yesu wayokela ifiniki wathi ugqityiwe wayithoba wawunikela umoya wakhe eli lilizwi likaYehova uThixo yanga inkosi yoxolo inkosi yothando ngasikelela ufunda kwelizwi layo unaphakade amen amen amagama enizowasebenzisa apha mabini right lincinci uthi uYesu phezu kwentaba kugqityiwe amaGrike wona athi tetelestai amaqobhoka wona athi it is finished ikala lento okugqitywa uqala eGetsemane eGetsemane sikule meko ngoku phezu komnqamlezo kona yonke lento iqala eGetsemane xa uYesu ethandaza utsho uLuka 24 verse 47 uthi wathandaza athi xa ethandaza uYesu amachaphaza angathi ngamachaphaza egazi kwathi gqi indimbane wabe uYuda ephambili kanti kugqityiwe khamente ngoba uYesu uyabanjwa ngoku ndimbona uYuda xa emanga ebesenzela into yokubana abantu khamente entle yasekhaya ethandwa nguThixo bampokothisa waya uYesu esikudleni ndiphawula into yokubana ufika kwinkundla ezimbini endizothetha ngazo le nkundla yakwaPilato nakule nkundla yakwaHerode wafika apha uHerode noPilato bebengekho buhlobo kodwa ngenxa yesigqibo ngoba kugqityiwe khamente okokubana uYesu makabadibanise abantu abangafaniyo kodwa babonakala befana khamente entle yasekhaya ethandwa nguThixo wathatha uYesu wasiwa phezu kwentaba athi umkhulu osekhaya kule ntaba kwahlala phansi kule ntaba kanti ngexesha kuhlalwa phansi uyabethelela uYesu yona nto ethi umkhulu kwahlala phansi kanti kugqitywa ngempilo zethu khamente entle yasekhaya waphakanyiswa umnqamlezo kaYesu waphakanyiswa khamente eyona nto edalwa baphakanyiswe befuna ukubona sibone sisindiswa befuna uba sibone siqola lizono kwagqitywa ngoba siqola lizono kwagqitywa ngobana sazane nenkosi kwagqitywa ngobana sizazi into yokubana singabakholwa kwagqitywa ngobana sizalwe ngokutsha ewe bhuti uYesu apha phezu kwale ntaba uthi kugqityiwe into thaba athi kugqityiwe yinto yokubana indimbane apha sebemkile abantu kukho abantu abambalwa apha khamente entle yasekhaya uthi umbhaleli wethu ebelithathu Yesu ligazi kodwa wehlela eHadesi utawufika apha eHadesi wafika ingilosi zabazulu sivaliwe sifuma ingoma uthe waboyisile ubukhali bokufa wafunela bonke bakholwayo ubukumkani bamasuku wemu Yesu ndimva xa isithi kuphi na kufa ulamvila lakho luphi na Hadesi uloyiso lakho uloyiso lokufa lulamvila khamente enhle ethandazayo
halela ukuthi bafuna ithuba lokubana uYesu anikele waceba uYesu noPhahla ngoba makanikele esandleni sikaYesu amanikele esandleni sikaThixo ngokunaphakade. Amen.